די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף צדיק ה', מיר זאגן עפעס א ווארט אויף די פרשה נאכן אנפאנגען, און צוויי נקודות וואס איך וויל זאגן, איין נקודה, סתם נישט קיין גרויסע חידוש אבער אין פרשת נצבים האט מען געליינט כי המצוה הזאת אשר אנכי מצווך היום לא נפנית ממך ולא רחוקה היא לא בשמים היא לאמר מי יעלה לנו השמימה ויקחנה לנו ונשמיענו אותה ונעשנה ולא מעבר לים היא מי יעבר לנו לעבר הים ויקחנה לנו וישמיענו אותה ונעשנה זעהן כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. איז אונז ווייסט מען אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים אויף וואס גייט ארויף כי המצוה הזאת, צו כי המצוה הזאת גייט ארויף אויף אויף אלע מצוות, לערנט די רמב ם, די רמב ם לערנט אז ס'גייט ארויף אויף אלע מצוות, אדער ס'גייט ארויף אויף די מצוה פון תורה, אדער גייט עס ארויף אויף תורה, אויף די מצוה פון תורה, דא ראשונים וואס לערנען אפ, אדער ווי די רמבן וואס ער לערנט ס'גייט ארויף אויף די מצוה פון תשובה, יא כי המצוה גייט ארויף אויף די מצוה פון תשובה. על כל פנים איז די שאלה נאר וויאזוי מען מסביר די המשך הפסוקים ווענדט זיך יעדע יעדע פשט דארף מען מסביר זיין אביסל אנדערש די המשך הפסוקים, מען קען אריינקוקן אין די ראשונים יא די רמבן איז מאריך וועגן דעם אנדערע ראשונים זענען מאריך וועגן דעם. אבער וויאזוי מען זאל נאר לערנען איז א אינטערעסאנטע פסוקים שאלה וואס איז די תוכן הפסוקים און וואס איז וואס פונקטליך איז די תוכן הפסוקים וואס ווילן די פסוקים ארויסברענגען. אונז האבן געלערנט די גמרא אין עירובין, די גמרא אין עירובין דף נ ה האט זייער שיינע דרשות אויף די פסוקים. איך מיין, איך וויל טענה'ן, קודם כל, צוויי נקודות וואס איך וויל טענה'ן די פסוק, איך בין נתעורר געווארן פון רש י בשעת איך האב געלערנט רש י אביסל, רש י איז מסביר וואס מיינט לא נפלאתי ממך, זאגט רש י וואס מיינט נפלאתי? זאגט רש י לא נפלאתי ממך מיינט לא מכוסה ממך. רש י זאגט אז נפלאתי מיינט מכוסה, אזוי ווי כמו שנאמר כי יפלא הרי יתכסה, אזוי ווי ס'שטייט פריער אין פרשת שופטים כי יפלא לך דבר אז זיי ווערן נתכסה פון דיך עפעס. רש י זאגט אז דאס מיינט א זאך וואס איז פארהוילן, נפלאתי מיינט ס'איז נישט פארהוילן זאגט די תורה, ס'איז נישט פארהוילן. רש י איז די אמת איז אז רש י זאגט אזוי אויך אין רות, רש י זאגט אין רות פלוני אלמוני זאגט רש י פלוני זאגט רש י אינטערעסאנט, רש י זאגט פלוני איז מלשון פלא, און ס'מיינט אויך צו זאגן אז ס'איז פארהוילן, מ'ווייסט מ'קען נישט זיין נאמען, און מ'ווייסט נישט ווער ער איז. איז האט רש י מיר צוריקגעברענגט אביסל צו די פסוקים אין פרשת שופטים, און כ'וויל, כ'מיין אז, אזוי מיין איך, כ'מיין אז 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 ס'קען זיין אז די כי המצוה הזאת בעצם, פשוט וועגן רש י האב איך צוריק געגאנגען קוקן די פסוקים דארט, און כ'מיין אז די פסוק כי המצוה הזאת אשר אנכי מצוה אתכם לא נפלאת ממך ולא רחוקה היא איז ממש די פסוקים אין פרשת שופטים נאר אין א מער אזא מעטאפאריקל וועג אראפצוברענגען. בעצם די פסוק אין שופטים זאגט דארט כי יפלא לך דבר, א זאך וועט זיין מכוסה פון דיך, למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי אלהות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר ה' אלקיך בו. ובאת אל הכהנים הלוים ואל השופט אשר יהי' בימים ההם, ווייסט ווי חזל דרש'נען אשר יהי' בימים ההם, אין לך אלא דער שופט שבימיך, יפתח בדורו כשמואל בדורו, ודרשת והגידוך את הדבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידוך מן המקום אשר יבחר ושמרת לעשות כל אשר יורוך, על פי התורה אשר יורוך המשפט, דאס שטייט אין די פסוקים, און איך מיין אז דאס איז די געדאנק דא אויכעט, אז פשט איז, די תורה זאגט אונז אין פרשת שופטים זאגט אונז די תורה אז אויב א זאך איז מכוסה פאר דיך, איז דא א פשוט'ע אפשען, וואס איז די פשוט'ע אפשען? קענסט ארויף גיין, קענסט ארויף גיין קיין ירושלים, און דארט איז דא די כהנים, די לוויים, און די שופט, שיהי' בימים ההם, דארפסט נישט טראכטן אז ווער זאגט איך קען מיך פארלאזן אויף דעם, איך מיין משה רבינו פארשטייט זיך, אבער ווער זאגט אז נאך משה רבינו איז דא די הנהגה, אפשר זענען זיי זיך טועה, זאגט ניין בסדר ס'ליגט אייביג די פרשנות אויף די תורה איז אייביג די כהן שבימיך, ער ווייסט די פירוש שבתורה, די שופט שבימיך, דארפסט דיך נישט זארגן, דארפסט דיך נישט זארגן אז אפשר קומט זיי נישט אויף, אפשר אפשר קענען זיי נישט, מ'זאגט ווייל די פירוש התורה איז נמסר די חכמים, חכמים פון יעדע דור האבן זייער פירוש, און איך מיין דאס מיינט די פסוק דא אויכעט, כי המצוה הזאת אשר אנכי מצוה אתכם לא נפלאת ממך ולא רחוקה היא. ס'איז נישט נפלאת, ס'איז נישט רחוקה, פארוואס? ווייל איך זאג דיך אז דו קענסט דיך גיין אפילו לכהן שבימיך, צו יעדע איינער, ס'איז לא בשמים היא ולא מעבר לים היא, ווען מ'וואלט זיך נישט געקענט פארלאזן אויף די כהן שבימיך, וואס וואלט מען געדארפט זיין? אדער וואלט מען געדארפט ווארטן אויף עפעס גילויים מן השמים, צו זאגן וואס איז טאקע די כוונה פון די תורה, אדער וואלט מען געדארפט גיין זוכן מעבר לים, אינדרויסן פון ארץ ישראל, זוכן עפעס א גרויסע חכם, עפעס א עקספערט, איינער וואס קען זאגן וואס די תורה מיינט. תורה ניין, ס'איז בסדר, די זאך איז כי קרוב אליך הדבר מאוד, ס'איז דא אין ארץ ישראל, דו קענסט ארויפגיין, קענסט ארויפגיין אין בשר הכהנים והלוויים והשופטים שבימים ההם, ממילא איז מיין נישטא קיין פראבלעם מיט יפלא ממך דבר, ס'איז לא נפלאת, ס'וועט נישט בלייבן קיין פלא, אזוי מיין איך, מיין איך אז מ'קען אפשר זיין דאס איז די כוונה פון די פסוקים דא אין פרשת נצבים. אבער נאך א נקודה וואס איז דא בנוגע בנוגע די פסוקים דא, איז פשוט ווען מ'איז צוגעוואוינט צו לערנען זאגט מען אייביג כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, א פשט איז אז ס'איז זייער א איזי זאך, ס'איז זייער גרינג, יא ס'איז קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, ס'איז א מורא'דיגע, איך מיין אויך אויב ס'גייט ארויף אויף וואס איך זאג, אז אז מיין איך אויך די פשט וואס הייסט כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, איז פשט איז די די די. וואס איז טאקע די פשט אז מען קען גיין לשופט אויב ס'איז יפלא ממך דבר גייט מען ארויף צו די שופט שבימים צו די שופט וואס יפלא ממך דבר פשט איז אז אין די תורה אין תורה בפירוש קענסט נישט טרעפן קיין פתרון קענסט נישט טרעפן קיין פתרון סאו וואס איז פשט אז דו גייסט ארויף צו די חכמים גייט ארויף צו די חכמים ווייל פשט איז אז אונז זאג מיר אויף וואס אז די תורה איז ווייל פשט איז די תורה איז נישט אויף די טעקסט די תורה איז אויכעט וואס ס'ליגט אין די הארץ פון די חכמים, וואס ליגט אין זייער מויל די חכמים, די תורה שבעל פה, און דאס מיינט אפשר צו זאגן כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו, די תורה איז נישט plain די טעקסט, די תורה איז די בפיך ובלבבך, ממילא איז די אייבערשטער שטעלט צו אייביג די בפיך ובלבבך פון די חכמים פון יעדע דור, מען זאגט צו פארשטיין וואס די פירוש התורה איז, ממילא דארפסטו נישט, דארפסטו נישט, ממילא איז עס קרוב אליך הדבר מאוד. על כל פנים, but צוגעוואוינט נארמאל צו מסביר זיין כי קרוב אליך הדבר מאוד, אז די פשט איז אז ס'איז זייער גרינג, ס'איז זייער גרינג, ס'איז זייער קל להשגה, אזוי ווי מ'איז צוגעוואוינט צו זאגן. און אויב ס'גייט ארויף אויף אלע מצוות מיינט אלע מצוות איז מורא'דיג קל, אדער ס'גייט ארויף אויף לימוד התורה, לויט רבינו בחיי גייט עס ארויף אויף לימוד התורה, און אדער ס'גייט ארויף אויף תשובה דארף מען זאגן תשובה איז זייער גרינג, אמת אבער זייער שווער צו לערנען אזוי, איז טאקע אזוי גרינג? ס'איז טאקע אזוי גרינג תשובה צו טון? ס'איז נישט אזוי גרינג תשובה צו טון, וויאזוי קען מען זאגן ס'איז אזא גרינגע זאך תשובה צו טון? ס'איז טאקע אזוי גרינג די אלע מצוות? ס'איז זייער גרינג צו טון מצוות? ס'איז נישט אזוי גרינג צו טון מצוות, פון וואס וועם פאלגט מען זיך? מ'זאגט ס'איז גרינג צו טון מצוות? ס'איז טאקע אזוי גרינג צו לערנען תורה? ס'איז גארנישט אזוי גרינג צו לערנען תורה. יגעת ומצאת תאמין, יגעת ולא מצאת יא אל תאמין. וואס איז שייך צו זאגן אז ס'איז אזוי גרינג? so ווען מ'קוקט אריין אין מדרש, איך מיין אין מדרש שטייט די תשובה, די מדרש, די מדרש זאגט דא אויפן פלאץ, די מדרש רבה אין פרשת נצבים, אות ג' זאגט די מדרש אזוי, רבנן אמרי, הטיפש הזה נכנס לבית הכנסת, א טיפש ער קומט אריין בית מדרש, ורואין אותו שעוסקין בתורה, ער זעט אז אידן זענען עוסק בתורה, ואומר להם היאך אדם לומד תורה תחילה. איז אומר לו תחילה קורא במגילה ואחר כך בספר ואחר כך בנביאים ואחר כך בכתובים שגומר את המקרא שונה בתלמוד ואחר כך בהלכות ואחר כך באגדות כיוון ששומע כך אומר בלבו אימתי אני לומד כל זאת וחוזר מן השער היה בשאלה יפתח פיו אזוי זאגט דער מדרש וואס וויל דער מדרש ארויסברענגען? איך מיין דער מדרש וויל ארויסברענגען אזוי אז די געדאנק אין די פסוק ביי אונז כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו אזוי זאל לערנען ס'גייט ארויף אויף תשובה אבער לאמיר רעדן אויף לימוד התורה לאמיר יעצט רעדן אויף לימוד התורה. אדער אויף קיום כל המצוות, אבער אונז האבן יעצט אוועקשטעלן לגבי לימוד התורה, מיט זעלבע זאך קען מען זאגן ביי יעדע זאך, איז די מדרש וויל ארויסברענגען אז אסאך מאל מען זעט מענטשן, מען זעט, מען זעט, מען זעט, מען זאגט אזוי ווי, מען זעט מענטשן וואס זענען גרויסע תלמידי חכמים, מען זעט מענטשן וואס זענען, וואס זענען, האבן achieved מורא'דיגע, מורא'דיגע achievements אין לערנען און אזעלכע זאכן. איז דא א וועג אסאך מענטשן זאגן, וויאזוי קען, וויאזוי טאקע האט ער עס געקענט טון, וויאזוי האט ער געקענט טון אזא זאך, און זאגן אז עס איז געשען עפעס א פלא, עפעס א נס, מאת השם עושה זאת נפלאות בעינינו, עפעס א נס, עפעס א פלא, ער האט געהאט גילוי אליהו, אליהו האט זיך מגלה געווען ביי אים, ער איז געבוירן געווארן מיט משונה'דיגע כשרונות וואס אנדערע מענטשן האבן נישט. Basically ווען זיי אייביג צוגעוואוינט ווען מ'זאגט עפעס א successful מענטש פרעגט מען וואס איז דיין secret וואס איז דיין secret? און די תורה בעצם זאגט אז ניין, תורה זאגט אז אזוי זעט אויס א טיפש, ער גייט אריין בית מדרש ער זעט אידן אידן זיצן און לערנען און קענען לערנען, ער זיי זעען אויס ווי ממש ווי מלאכים זענען מתנבא מפי הגבורה, און ער זאגט, ער זאגט ס'איז נפלאות, די זאך איז ממש וויאזוי, ס'איז ממש א פלא וויאזוי קענען מענטשן human being צוצוקומען צו אזעלכע זאכן. און די תורה זאגט ניין, די תורה בעצם זאגט ס'איז נישט אמת, קיין מ'קען נישט נעמען קיין שום shortcuts נישט, נישט שלא בשמים היא, שלא מעבר לים היא, נישטא קיין שום shortcuts וואס מ'קען נעמען אויף געוויסע קפיצת הדרך, ס'געשעט נישט קיין שום ניסים, ס'קומט נישט פון הימל, ס'קומט נישט מעבר לים, תורה זאגט אונז אז ווי קומט יא? ס'קומט פון דעם וואס א מענטש לייגט אריין ארבעט, ער לייגט אריין effort. קרוב אליך הדבר מאוד בעיקר מיינט צו זאגן איז אז ס'איז נישט א זאך וואס וואס ס'איז doable, ס'מיינט דאס בעיקר נקודה, ס'איז doable, מיינט נישט זאגן ס'איז גרינג, אזוי גוט, ס'מיינט ס'איז doable, מ'קען עס טון, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'דארף האבן עפעס א כוחות על טבעיים אנצוקומען צו דעם, ניין, מ'קען, יעדע איינער קען אנקומען צו דארט, אבער מיינט נישט זאגן ס'איז גרינג, אוודאי איז נישט גרינג, ס'איז גרינג אנצוקומען, ס'איז אוודאי נישט גרינג, נאר איך זאג סתם, אזוי האב איך פארשטאנען פון מדרש, ס'איז נישט. נישט ע פ כוונה אז די ווארט איז נישט ווי מ'לערנט צוגעוואוינט צו זאגן כי קרוב אליך, ווייסט מ'זאגט די ניגון, ס'איז אזוי גרינג, ס'איז גארנישט אזוי גרינג, מ'דארף אסאך ארבעטן, די point איז אבער אז מ'קען ארבעטן, ס'איז א זאך וואס מ'קען טון, ס'איז א זאך וואס ליגט אין די מענטש, ס'איז נישט קיין דבר פלא, ס'איז נישט קיין פלאות, פלאות באלאנגט פאר די רבונו של עולם, יא, איז מאת השם עושה זאת נפלאות בעינינו, אבער אונז, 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 אונז דארפן נישט דורכגיין קיין פלאות און זאכן, פארקערט, אונז, אונז מאכן, אונז, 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 וויפיל effort מ'לייגט אריין, אזוי קומט מען אן, ווייסט מ'זאגט אזוי ווי, כ'דענק כ'האב געהאט א עלטער שוועסטער מארגרעטן רב זכרונו לברכה, געווען א עלטער איד אין בארא פארק, כ'דענק מ'האט אמאל געפרעגט, איך האב פארהערט מיין פשעטל פון בר מצוה, האב איך, ס'איז געווען געבויט אויף עפעס א עפעס א תשובה אין מהרי"ץ, אן עלטער זיידע תלמיד חתם סופר, געווען געבויט אויף א תשובה, האט מען געפרעגט, איך געווען די הויכע טיש און בעט אים וויאזוי האט דער מהרי"ץ געקאנט לערנען, געווען א תלמיד ר' שאול בראך, האט ער געזאגט וויאזוי האט דער מהרי"ץ געקענט לערנען, האב איך נישט געוואלט ענטפערן, איך האב פארשטאנען ער וויל עפעס זאגן, יא, האט ער געזאגט ווייסט וויאזוי? אז מען לערנט קען מען, אז מען לערנט נישט קען מען נישט, יא, אז מען לערנט קען מען, אז מען לערנט נישט קען מען נישט, קיינער האט נאכנישט, די תורה זאגט, און טאקע דאס איז די איינציגסטע וועג, די איינציגסטע וועג, דאס הייסט כי קרוב, כי קרוב מיינט, פארוואס איז עס כי קרוב? אזוי ווייל א מענטש האט שכל, ווייסט ער דאך אז אז טאמער איז א זאך וואס אז מען לייגט אריין ארבעט קען מען אנקומען איז עס כי קרוב, יא, קיינער expect נישט אז כי קרוב, היינט איז נישט כי קרוב, יא, אבער אבער די point איז, די point איז אז וואס? אז כי קרוב מיינט נישט צו זאגן אז okay, ווייסט איך מיין אז ס'גייט גרינג, כי קרוב מיינט אז ס'איז doable, מ'קען עס טון, און אז מ'לייגט אריין ארבעט, און פארוואס איז הייסט עס דעמאלטס נאנט אויב מ'דארף אזויפיל ארבעט אריינלייגן, ווייל דאס הייסט נאנט, וואס מ'רעדט דאך נישט קיין טיפשים, די תורה רעדט צו טיפשים, די תורה רעדט צו חכמים, צו קלוגע מענטשן, ממילא אז יעדע איינער קען אנקומען. ס'איז איין נקודה וואס איך וואלט זאגן, נאך א נקודה וואס איך וואלט זאגן, אבער דאס איז מער א כללית'דיגע זאך, שוין אסאך מאל גערעדט די נקודה. האט זיך גערעדט וועגן לגבי ישוב ארץ ישראל, האבן דעמאלטס גערעדט אביסל די נושא, but עס איז בכלל א יסודות'דיגע נושא, די נושא אז עס איז דא א געוויסע מין מענטשן וואס ביי זיי איז די איינציגסטע medium אזוי ווי וואס רעדט צו זיי איז טאמער איך קען אויפווייזן זאכן א מצוה, זאכן נישט קיין מצוה, אויב זאכן נישט קיין מצוה איז ממילא סיי אויב למשל אסאך מאל די מוסר פון די מענטש איז מחייב איז זיי נישט מחייב, אייביג וועט זיין די נושא מצוה נישט מצוה, כאילו די איינציגסטע medium וואס איז מחייב א מענטש איז מצוות, יא? און מ'האט געשמועסט אוודאי איז נישט אזוי, אוודאי מצוה איז איין path, איין medium וואס איז דא, אבער ס'איז דא אסאך זאכן, morality איז מחייב א מענטש, מוסר איז מחייב די מענטש, די סברה איז מחייב די מענטש, סברה למה לי קרא, אבער באמת זאל איך ארויסברענגען, באמת אין א געוויסן וועג איז די נקודה אז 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 די תורה, די תורה איז מחייב א מענטש נישט נאר צו טון מצוות, נישט נאר אפצוהיטן מצוות, נאר ס'דא אנדערע mediums וואס א מענטש איז אויך מחויב, איז באמת א בפירוש'ע פסוק אין די תורה, נאך מער פון דעם, היינט שטייט אין די תורה ווערט עס נמנה ביי די מוני המצוות פאר א מצוה, דאס וואס איך זאג יעצט אז דאס אז ס'דא א געוויסע medium וואס איז נישט מצוה וואס איך דארף follow ען, שוין מסביר זיין וואס איך מיין, יא, איז עס שוין היינט א מצוה, ס'איז א מצוה אין די תורה צו follow ען, דאס הייסט אזוי, ס'דא מצוות אין די תורה און אויך דא אנדערע זאכן אין די תורה וואס די תורה געבט דיך א מצוה אויך צו גיין נאך דעם, יא, אבער ס'איז נישט מצוה, ס'איז נישט מצוה. ווייל די פסוק למשל זאגט אין די וואכעדיגע סדרה, אונז האבן געלערנט, אונז האבן געליינט, האבן מיר געליינט, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, שאנוכי מצווך היום לאהוב את ה' אלקיך, וואס זאגט די תורה? ללכת בדרכיו, ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית, יא וכו' וכו'. so זעט מען אין תורה, חוץ פון שמירת המצוות חוקים ומשפטים, איז קודם דא א ציווי, א אייגענארטיגע ציווי, איז קודם דא א ציווי ללכת בדרכיו, צו גיין נאך די דרכי השם. חוץ פון דעם זאגט די תורה, חוץ זאגט די תורה, לשמור מצוותיו, חוקותיו, משפטיו, יא, אלע זאכן. דאס הייסט ס'איז דא א מצוה, דאס האבן מיר שוין געזען אין פרשת כי תבוא אויך, אין פרשת כי תבוא איז געשטאנען והלכת בדרכיו, אין פרשת עקב איז אויך געשטאנען דאס, יא, און דאס ווערט טאקע גערעכנט ביי די מנין המצוות, און ביי עטליכע פון זיי ווערט עס גערעכנט צווישן די תרי"ג מצוות, יא, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנטע מצוה, ס'איז א מצוה וואס שטייט נישט וויאזוי וויאזוי עס צו מקיים זיין, יא, ס'איז נישט ווי אלע אנדערע מצוות די תורה זאגט א מעשה קיום מצוה וויאזוי מ'איז מקיים די מצוה, יא, ס'איז נישט דא דא קיין ספעציפישע הוראה. יא, וואס וואס דארפסט טון, אבער ס'איז דא א אייגענע מצוה, ס'איז דא א מצוה פון הליכה בדרכיו, דאס וואס איך מיין ארויסברענגען, די תורה איז מחייב צו טון אפצוהיטן מצוות, אבער תורה איז אויך מחייב, און היינט ווערט עס אנגערופן לויט געוויסע מוני המצוות א מצוה, אבער תורה איז אויך מחייב א עקסטערע זאך, חוץ פון שמירת תורה ומצוות איז דא נאך א זאך, הליכה בדרכיו, מען דארף גיין נאך די דרכי השם, יעצט, דאס איז נישט וואס איך זאג, אזוי זאגן די אלע מוני המצוות, אבער דו דארפסט גיין נאך דרכי השם, יעצט, אבער וואס מיינט גיין נאך דרכי השם? וואס איז און דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל פארשטייט זיך אליינס, גיין נאך די דרכי השם איז תלוי וויאזוי דו פארשטייסט די רבונו של עולם, so דאס איז זייער א, ס'איז ווענדט זיך זייער שטארק מיט טעאלאגישע און פילאזאפישע שאלות, יא, וויאזוי דו פארשטייסט די רבונו של עולם, וויאזוי דו פארשטייסט די תכונות פונעם אייבערשטן צו גיין בדרכיו, יא, און וויאזוי די אייבערשטער פירט די וועלט, וואס איז די reason פאר אלע געשעענישן וואס געשעען צו די וועלט, יא. איז פארשטייט זיך אליינס אז נישטא קיין ס'איז נישטא איינער וואס האט די איין תשובה, יא? קיינער האט נישט די איין תשובה. סאו ס'איז זייער אינטערעסאנט אז בעצם איז דא א מצוה אין די תורה ללכת בדרכיו, אבער בעצם בעסיקלי מיינט עס צו זאגן אז יעדער איינער לויט זיין הבנה וויאזוי ער זעט דעם רבונו של עולם האט זיין מצוה צו זיין ללכת בדרכיו, צו גיין בדרכיו פון דעם רבונו של עולם. יא, דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך וואס מ'זעט, א אינטערעסאנטע מין מצוה, יעדער איינער לויט זיין, לויט וויאזוי ער פארשטייט די רבונו של עולם, לויט זיין תפיסה אין די רבונו של עולם, לויט דעם דארף ער זיין ללכת בדרכיו. וואס מ'קען עס זען זייער שטארק אין די גמרא אין ספרי און די ראשונים זעט מען זייער שטארק די חילוק. ווייל אין די גמרא מסכת סוטה, דף י"ד האבן אונז געלערנט, אז די גמרא זאגט אונז דארט אז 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 מה הוא מלביש ערומים, אף אתה הלבש ערומים, הקדוש ברוך הוא ביקר חולים, אף אתה ביקר חולים, גמרא ברענגט די מקורות אז די אייבערשטער טוט די זאכן, הקדוש ברוך הוא ניחם אבלים, אף אתה ניחם אבלים, הקדוש ברוך הוא קובר מתים, אף אתה קובר מתים. סאו, אין אנדערע ווערטער, וואס וואס די וואס איז די common denominator פון די אלע זאכן? אז עס איז זאכן פון טון און העלפן א מענטש, העלפן העלפן און און ווי מ'זאגט און ווערן active און העלפן די שוואכע, יא די שוואכע. און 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 פשט איז, אין אנדערע ווערטער, אז לויט חזל, חזל זאגן אז דא א מצוה צו גיין והלכת בדרכיו, יא, די מצוה צו גיין ללכת בדרכיו, ללכת בדרכיו, און ממילא די פשט איז בדרכיו, זאגן חזל מיינט די אופנים און די פעולות וויאזוי דער אייבערשטער איז מופיע ביי אונז אין די וועלט, און ממילא וויבאלד מען פינט אין די תורה דער אייבערשטער איז א גומל חסד, מען פינט אין די תורה דער אייבערשטער איז א מנחם אבלים, מען פינט אין די תורה דער אייבערשטער איז א מלביש ערומים, א מינוט, מינוט נאר, א מינוט נאר, און ממילא, א מינוט נאר, איז ממילא. און ממילא, אין אנדערע ווערטער, דער אייבערשטער געבט אונז, געבט אונז אונזער לעבן, דער אייבערשטער געבט אונז פרנסה, דער אייבערשטער געבט אונז געזונט, און ממילא איז, איז ווייל דער אייבערשטער איז, איז ער פאדערט זיך אז אונז זאל מען גיין הליכה בדרכיו, צו גיין בדרכו פונעם אייבערשטן, איז אויך מחייב פאר אונז, מען זאגט אזוי ווי צו טון די זעלבע זאך וואס דער אייבערשטער טוט, טון די פעולות וואס דער אייבערשטער טוט אויף דער וועלט, אונז זעען מיר די פעולות, יא, זעען מיר די פעולות, חזל זאגן דאס זענען די פעולות וואס דער אייבערשטער טוט, און ממילא פאדערט זיך פון אונז אויך צו טון די פעולות. אבער אין ספרי למשל אין פרשת עקב, און דארטן קען מען זעהן אביסל אנדערש, דארטן זעהט מען מה הוא רחום וחנון אף אתה היה כן, דהיינו, אוודאי די פשט איז אז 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 אנדערש ווי למשל, זאג איך, אנדערש ווי למשל וואס די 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 גמרא וואס פשט איז די גמרא איז איז מפרט די הנהגות פונעם אייבערשטן actually וויאזוי די אייבערשטער פירט זיך אויף אויף די וועלט, ממילא עס פעלט אויס אז דו זאלסט גיין אין די מהלך, יא. און מה שאין כן די ספרי איז שוין אביסל אביסל מער מופשט, ער זאגט די ספרי האלט נישט אז די דרכיו מיינט אז ס'איז דא געוויסע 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 פעולות און געוויסע זאכן וואס זענען דרכו פון אייבערשטן, ניין די פעולות וואס זענען דא שטעלן אוועק א געוויסע שיטה, ס'איז דא א געוויסע שיטה פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז א רחום, דער אייבערשטער איז א רחום, יא ס'איז א ריזיגע נפקא מינה יא, ווייל ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער איז א ווען מ'זאגט אז איך דארף אויך האבן די מידת רחמנות, יא די מידת רחמנות איז אסאך מער ווי סתם אז ס'דא א חולה גיי זיי מבקר חולה, מידת רחמנות איז א בעצם אז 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 אפילו אז א מענטש איז א רחמן בטבע איז העלפט ער העלפט ער ארויס אנדערע מענטשן אפילו פאר זיי קומען בכלל צו אז זיי בעטן פון אים זיין help יא, סאו אין אנדערע ווערטער לויט די ספרי איז והלכת בדרכיו נישט plain אז אונז זוכן מיר אויף די פעולות וואס דער אייבערשטער טוט אויף די וועלט און זאגן okay אונז דארף מיר טון די פעולות, נאר לויט די ספרי איז פון די פעולות וואס דער אייבערשטער טוט אויף די וועלט שטעלט זיך אוועק א שיטה וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך אויף יא און די שיטה דארף מען אונז follow ען. דער רמב"ם, באקאנט אין הלכות דיעות, איז האלט אויך אזוי, אזוי ווי דער ספרי, אבער דער רמב"ם נעמט עס אביסל אנדערש, ווייל דער רמב"ם, זאג איך, אזוי ווי איך זאג, אלעס ווענדט זיך לויט דיין התבוננות, דער רמב"ם האלט אז די די ווען דער רמב"ם איז זיך מתבונן אויף די בריאה און אויף די שיטה פונעם אייבערשטן ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט אזוי ווי, איז דער רמב"ם האלט אז די שיטה איז בעצם די דרך הממוצע, נישט צופיל אויף די וועג, נישט צופיל א רחום, נישט צופיל א חנון, נישט צופיל די פארקערטע, נישט צופיל די פארקערטע, נישט זיין א פזרן, נישט זיין קיין קמצן, יא, די אלע זאכן. און ממילא ער זעהט אז די שביל הזהב איז די דרך הממוצע, ממילא לויט די רמב"ם איז די פשט איז די והלכת בדרכיו איז נישט ווי אין ספרי שטייט אז מה אתה רחום זאל זיין א רחום, מיינט מיינט נישט די מידת הרחמנות אדער די מידת עשיית חסד, יא, נאר וואס דען לויט די רמב"ם, ווייל די רמב"ם האלט אויב די אייבערשטער וואלט אייביג געווען רחום נאר נאר געבן, איז וואס זיי קען זיין ס'דא עוני ס'דא טיפשות און ס'דא און ס'דא ס'דא פול מיט זאכן אויף די וועלט וואס קענסט נישט זאגן ס'איז רחום. נאר פשט איז אז די פשט איז אז וואס איז יא די אפיון פונעם אייבערשטן, וואס איז יא די characteristic פונעם אייבערשטן, די דין און יושר, נישט חסד נישט חסד און השפעה, יא, איז על כל פנים, זאג איך אבער ס'איז אזוי יעדע זאך איז אזוי, ווייל זאגט אזוי ווי אויב ס'איז דא א זאך פון א הליכה בדרכיו פון אייבערשטן איז יעדע זאך וואס די אייבערשטער, די אייבערשטער איז א, די אייבערשטער איז סובל, יא, אונז ווייסן די אייבערשטער איז סובל, דארף א מענטש אויך זיין א סובל, יא. אבער מ'דארף וויסן, די אייבערשטער, די מענטש דארף זיך נישט אייביג אויפפירן די זעלבע וועג, ווייל דער אייבערשטער אסאך מאל איז נוקם אויך, so הליכה בדרכיו מיינט זייער אינטערעסאנטע, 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 אינטערעסאנטע מין מצוה, איך האב געוואלט טענה'ן אמאל אז הליכה בדרכיו איז אויך מחייב. הליכה בדרכיו, אונז האבן געשרעדט, מ'האט שוין אמאל גערעדט דערפון, כאילו, קודם כל איך האלט אז אז ס'איז דא א מצוה ישוב ארץ ישראל אז והלכת בדרכיו, ווייל דער אייבערשטער איז דער אייבערשטער איז אין ארץ ישראל, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער עיני השם אלקיך בה, דער אייבערשטער, דער רמב"ן אין פרשת אחרי, דער אייבערשטער איז שוכן אין ארץ ישראל, מילא האלט איך אלס והלכת בדרכיו דארף א מענטש וואוינען אין ארץ ישראל. אויך לשמה מצוות חוקות, ווייל מ'האט דארטן אפלייט די אלע מצוות. דאס איז א עקסטערע שמועס, אבער איך גיי נישט אריין. ליגט אין די מצוה ישוב ארץ ישראל. יא, עס איז עקסטערע שמועס. איך רעד די והלכת בדרכיו, און אויך איך מיין איך אז אחרונים שטעלן זיך ווי די מקור אויף די מושג פון חיבת ארץ ישראל, אונז האבן שוין געשמועסט פון אין כתובות, כי רצו עבדיך עבדיך את אבניה, אוואו די חיבת ארץ ישראל, אבער די תירוץ איז, אונז ווייסן דאך די מדרשי חזל זענען מאריך אין פרשה פון בנות צלפחד, אז די אייבערשטער איז מחבב ארץ ישראל, ווי מ'זעט אין כל מיני פסוקים אין די תורה די אייבערשטער איז מחבב ארץ ישראל, ממילא איז אויך והלכת בדרכיו, איז די אייבערשטער איז מחבב ארץ ישראל, פעלט אויס פאר אונז צו מחבב זיין מחבב זיין ארץ ישראל.